Zingfate thla na cam ve tawn i tawa nei ahcun o tawa nei ah ti cu na vun theithiam ma theithiam lo cu ka hngal lo i nan fale nen theithiam lo si tawa nei ah timi kha ma cu si te rak chim te hna lo. Zing cu phukphak kan hung tho i kan lu cu kan hun i mawi luklak i ka pa kan vun ti ve. Ka pa tiah na auh ah khin Pathian nih ka fa tiah an ti ve maw? Nihin kan chan hi caan par bak ah kan um cang i vawlei ah hin caan saupi kan um ti lai lo. Vawlei hi caan saupi a daih ti lai lo cu keimah nakin a thei deuhmi na si. Vawlei hi caan saupi a dai lo hrimhrim. Caan par ah khua kan sa cang i cu caan par i khua a sami le Pathian a biami kan si caah Pathian hi pumpak bak i ton caan a za cang. Pastor lawng zong nih tonpiak a ngah ti lo. Kan pastor pa piangthar ti sawsawh khan na diriam hlah. Na pastor pa nih lo diam van ah an kai tak lai i an cep ko an cep keng kho lo hrimhrim. Cucaah cun pumpak bak i Bawipa he i ton caan a phak cang caah ka pa na ti ah hin ka fa tiah an ti ve maw ti hi a biapi taktak. Jesuh nih hin na min an thei maw? John dal hra relnak pathum na rel siah cun Jesuh nih ka tuu cu an min ka hngalh hna i an min tete in ka auh hna i ti. Na min hi Jesuh nih an thei maw? Jesuh nih a lehmi cu nihin ah keimah he paradise ah kan kal ṭi lai tiah a ti. Hi bia an i ruah lio hi TV le camera chan rak si seh law zoh an daw taktak hnga. Misual pa nih Jesuh cu hei thawh i Bawipa keimah hi na pennak he na rak rat tikah cinken awk ka ṭha maw tiah a hal i Jesuh nih a timi cu keimah he nihin bak ah paradise ah kan kal ṭi lai tiah ti ah hin an kut hi lawng sehlaw zeidah an tuah lai tiah cun an i kup lai i lunglawmhnak in caan an hmang lai. Sinain an zapei le an ke ah thir a um caah a tak cun an i kup kho lo. A tak cun an i kup lo nain an thinlung cun an i kup hrimhrim lai. Mifir pa nih Jesuh aw vun theih i nihin bak ah keimah paradise ah kan kal ṭi lai tiah a timi aw vun theih ah hin a nganfah vialte a philh dih lai i a ningzah vialte a philh lio caan cu Jesuh aw a vun theih caan kha si. Jesuh zong a nganfah vialte a vun philh caan cu misual aw a vun theih caan hi Jesuh nih a nganfah vialte a philh lio caan si. Hi nak i caan sunglawi hi um kho ti lo. Ka khuaruah harmi cu Jesuh takpum in thisen dor a tlak hmasa bik i Jesuh takpum in thisen dor a tlak i a khamh hmasa bik mi hi Rom ram pumpuluk i misual bik si. Jesuh takpum in thisen dor a tlak hnu in a khamh hmasa bik mi hi Rom ram pumpuluk hi misual cem a si hi vel ti cu si. Zia hi bantuk misual he maw van kai khawh a si? Hi bantuk misual hi van kai phung si maw? Van kai khawh a sinak cu Bawipa nih a vel in khamhmi kan si caah si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ma cucu Bawipa vel thawng in khamh kan si ti cu si. Hi mifir pa hi Jesuh he zungzal in um dingah Bawipa nih bia a kamh.